Seh dem love pretend. That's why mi drive with mi car tint up. No, mi nuh trust dem. Nuh want no par, mi nuh want link up. Yuh hungry, bwoy? Yuh nuh hungry, my youth? Yuh can't stop, bredda. Look how long mi a look pon di banana done deh so. Bredda, banana young, bredda. Stop pree likkle young banana tree, dawg. Ease yuhself, man. Wah yuh mean, bredda? It half ripe. Bredda, it thing green. Yo, it thing just a come out a likkle red pod, bredda. Yuh nuh see? Man, it still can't eat, dawg. Bredda, ease yuhself, bredda. We can't nyam dat, dawg. Yuh better go dig up some dasheen and nyam it. Set so, dawg. Not even cook it, bredda. Ease yuhself, man. Why yuh so crazy, man? Bredda, when mi hungry, mi can't nyam anything, dawg. Bredda. Bredda, dat shake, yuh know, dawg. Wah yuh mean nyam anything, bredda? Ease off a dat still, bredda. Eh? Seh nothing over here fi nyam. Mi nuh have nothing, bredda. Wah yuh mean? Mi nuh have no money. Mi can't even buy sugar. Mi can't buy food. Mi can't buy water. Mi not even bathe how long. Bredda, so wah yuh have over here then, bredda? Mi nuh have nothing. A just yuh live down over here then? Yeah. Because yuh not even too no way either energy. Oh! So yuh style up, style up money also. Like, yeah, like, weh fi yuh live? Yuh nuh have nothing over yuh yard? Bredda, nothing over deh, deh fi nyam dan di pot and di spoon dem, bredda. But guess wah now? What? Mi have one foreign grandpa mi can call now, dawg. But before dat, mi have a likkle winter fish inna mi pocket. Mi a go and fresh up mi mouth, yuh see mi, cause. Oh! Bredda, a want winter fresh and a mi a mek it call, dawg. Ease yuhself, man. So mi can't get peace? Mi nuh like pirate friend when mi a beg, yuh know, bredda. Mi have one sweetie and one piece, bredda. Bredda, mi get peace. Piece a one sweetie, piece of a piece, bredda. Weh yuh hear dat? Ah, yeah, man. Yeah, man. Seh how much, man? Mi a call grandpa. Oh! Yeah, man. Yo, tell him seh fi send some money fi mi. Yeah, man, yo. After last year December, mi call this grandpa, mi nuh call him back, yuh know. Oh! Big man thing. See, only time when I call him, when I want money. Yes, bredda, but watch out. Look how mi a go deal with him, man. Look how mi a go deal with him. Everything happen to mi. Wah mi seh? Raatid. A who coulda deh call mi now? Oh, Raatid, a mek mi come grand bwoy. Wah gwaan, mi grandson? Yes, grandpa. Wah happen? A mi, man, a mi Pinocchio, a mi, man. Yeah, yeah. From last year December yuh nuh call mi, yuh know. Grandpa, ease off a dem style, yuh know, grandpa. Fi yuh want to look one suit. A wah yuh want now? Ask him. Hold on, hold on, hold on, hold on. Grandpa, last year December and now a two different thing. Mi did younger last year. Dem deh things a likkle thing when mi did, grandpa, Canada deh, yuh know. Ask him fi him mackerel, no? Alright, grandpa, yuh idiot bwoy, yuh fi ask him mackerel. Oh! A England him deh, no? A steak mi ask. So yuh Grandpa, di broiler come next month, send steak. And mi friend want slippers. Mi want slippers too. Yeah, yeah. Yuh know him mackerel and rice, but mackerel and rice, a true. Mackerel and rice. Yeah, I want 200 pound tomorrow because mi friend look like him hungry and grandpa just a Oh! Oh, yuh want so much things so? Yuh coulda pay mi doctor bill. From when mi nuh bathe, nuh, grandpa? From when mi nuh bathe? Want water. Want this, nuh, grandpa. Grandpa, we hungry a yard, nuh, grandpa? From when mama not even cook, grandpa? A kill it, a kill it. A rain a wet yuh up inna house, so want cement and block. A mall too. Wait, wait. 200 pound? Kaka. Now mek sure, yo, unu subscribe to Eat Boss channel, yuh see it? And go down deh so and click di red button deh. And mek sure yuh seh unu click di bell and invite all a unu girl dem and unu family member and share it to unu friend dem too. Cause yuh know we love di crowd, yuh see it? Yeah. We haffi show dem a video fi dem watch it. Yeah. A new year. We need some subscriber.